Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Je vais faire avec vous une marmelade de citron ou confiture, comme vous voulez. Nous allons avoir besoin pour cette marmelade de 4 citrons moyens congelés que j'ai laissé deux jours au frigo. Vous pouvez les laisser bien sûr jusqu'à ce qu'ils durcissent, qu'ils se congèlent. J'ai rajouté une petite mandarine, c'est facultatif, vous pouvez ne pas le mettre, vous pouvez ne pas la mettre. Vous pouvez mettre simplement les 4 citrons ou l'équivalent d'un demi-kilo, comme je vous l'ai dit, 500 grammes congelés. Je vais avoir besoin de 1 kilo de sucre granulé ou sucre semoule et d'un demi-litre d'eau. Voilà, c'est les ingrédients. السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نديروا الكونفيتير ديال الحامض، ساهل بزاف وسريع ومجرب غزال. كنحتاجوا 4 ديال الحامضات مجمدين من قبل، زدت انا معاهم ديك التشينه الصغيره، تقدروا تزيدوها تقدروا ما تزيدوهاش. كيلو ديال السنيده ونصف لتر ديال الماء نيشان، نص سيطرو ديال الماء. كنجيبوا الحكاكه ديالنا. كما قلت لكم غناخذوا الحكاكه، الحامض ديالنا هكاك مجمد، وغنحك معاه ديك التشينه اللي زدت. كما قلت لكم تقدروا ما تزيدوهاش. Voilà les amis, j'ai pris une marmite à fond un peu épais. Il faut que le fond soit un peu épais. Je vais râper mes 4 citrons et la petite orange que je vous ai dit, qui est facultatif. Je vais tout râper. صافي. المهم بعد ما حكيت الحامض ديالي والتشينه، كان المهم نسيت ما قلت لكم البنات بانني كنحكهم في الجهه الغليظه. بالنسبه لي انا كيعجبني يعني داك الطريفات يبقاو باينين هكاك ديال الحامض. ما بغيتوش نتوما بغيتو يعني داكشي يكون رقيق، ديروهم في الجهه رقيقه، ما كاين حتى شي مشكل. Voilà, j'expliquais que j'avais râpé mes agrumes, je les avais râpés grossièrement. Vous pouvez les râper en plus petit en plus fin si vous voulez. Moi, j'aime bien que les morceaux soient comme ça, visibles d'agrumes, et qu'on les sente pendant qu'on les mange. J'ai rajouté un paquet, comme vous avez vu, d'1 kilo de sucre semoule, et je rajoute 1 litre d'eau, comme je vous ai déjà dit. صافي البنات، كنخويو باكيه ديال السنيده فيها كيلو على هاد الشيء هذا، ونص سيطرو ديال الماء. دابا غادي نديرها فوق النار. صافي. المهم كما قلت لكم كنديروها فوق النار تكون يعني كنبقاو هكا نحركو غير على ما كتغلى لنا شويه داك المربى ديالنا، وكنقصوا العافيه. النار خصها تكون مهيله بزاف البنات، عندكم تجهدوا يعني تحرق لكم كل شيء، خاص النار تكون مهيله. J'étais en train d'expliquer qu'il fallait la mettre à feu très doux, la confiture, la marmelade, il faut la mettre à feu doux, comme ça. Comme vous voyez, la marmelade, je la surveille de très près, à feu très doux, toujours. Je touille toutes les 5 minutes. Il faut, pour la cuisson de la marmelade, la cuisson complète, il faut 50 minutes. محتاجين البنات 50 دقيقة لهاد الكونفيتور باش يطيب. 50 دقيقة أنا احتاجيت فيه. صافي. دابا البنات المهم هي قربت تطيب تقريبا، انا قربت نطفي، بقات لي غير شي 3 دقائق ولا 4 دقائق ونطفي عليها. كتحتاج ل 50 دقيقه ديال الطياب. عندكم البنات تبقاو غاديين كتعينوها تختار راه كتولي بحال العسل، كتولي ملي كتبرد كتلصق، كتولي كارثه يعني. راه فايته جربتها. يعني 50 دقيقه مع هاد المقادير اللي قلت لكم على نار مهيله. ها هي دابا بقات لي غير شي 4 دقائق ونطفي. صافي البنات، هو الكونفيتور ديالنا وجد بعد ما دوزنا 50 دقيقه تقريبا اولا ساعه الا ربع في الطياب ديالو على نار مهيله. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين فريمون. راه ما غاديش تندموا البنات، غادي ترحموني على هذا الكونفيتور هذا، راه هائل وغزال بزاف. كنتمنى تجربوه. خليو لي لايك وخليو لي كومونتير. كنتمنى تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد، والى فيديو قادم ان شاء الله. Les filles, voilà notre confiture que j'ai laissé 50 minutes à feu très doux.
Ne laissez pas plus que 50 minutes. Vraiment, c'est une confiture onctueuse et vraiment très bonne. J'espère que vous me lâcherez un like, un commentaire et vous vous abonnerez à ma chaîne. Merci beaucoup pour votre fidélité et à bientôt.